Tugot di napalabas. Di napalabas. Binabalaw ni Doña Dolores ni Diana. Gapo iti panangtulong na kadagiti trabahador. Nasauna iti balasang nga isulang ti adda karbangan nangagdesisyon para iti pagsayaatan ti negosyo da. Kinasarita pa'y ni Doña Dolores ni Celia. Ano anyaman ti pulpulong kenkwana ni Diana. Ket saan nalatan nga ikaskaso. Iti daytamot lakan ito. Dimteng ni Lendon iti mansyon. Ket nagsarita daken ni Diana. Nakuna ti baro ama ited na amin akasapulan ti balasang nusungbatan nati idatdaton ng ayat. Itimot sa bali a bangir palpaliiwan da alona ken lakay ignas ti panagmaymaysan ni Gardo. Itagagayem denggan niyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot di napalabas. Kaasimat ni Gardo, tatang. Kanayon anak kakita iti adayo. Nakaululimak. Alo na. Mariknak ti kinaimbag ni Gardo, nga oray itatalaang nga naamam mo. Nalagan ti riknak ken kuana. Tatang, Saanen asabali a tao ti pangibilbilangak ken kuana. Isuak kayat ko atulungan ni Gardo. Babaan daytoy anapanunot ko awagas, tapno makatulong ken ni Gardo. Saan ton abastadang ran ti asinuman. tatang. Dumteng to ti panawan, ang masalakniban ni Gardo ti bagina kontra kadagiti managdakdakas. Umayon dito'y balay ni Gardo. Nalpay ti abaga na magmag na. Madlaw anaw naglaunay ti pampanunutan na. Senyorita, remormanan ni mamam. Nalabit arabiin ton maagawid dito'y mansyon. Di mo unay panunutan dagiti imbagbagaken ka ni mamam. Agsakit la tinakam mo. Manang Celia, apay nga ta nga ibagbaga ni mama nga awanan ni Ruben. Ha? Nadakamat na itay nga awanan ni Ruben. Anya ti kayat na asawan. Senyorita, Manang, sabali ti agparparik na kanyak. At dalakit di ammo ni mama, maipapan iti saan a panagparang ni Ruben iti kalay sami. anya? Mariribo ka na. Kalaat ngamin ti panagpukaw ni Ruben. Napanakon iti lugar da. Ngam saan da kano ang makita ni Ruben. Anya? Manang, nasken nga ipakaammo kon ti kalaat a panagpukaw ni Ruben kadag iti nakabagi ti lintag. Nasaysaya aton day tanga aramidam, senyorita. Iti kasta, maamuan no anya talaga tinapasamak kan kuana. Wen, Manang Celia, Nakaskas daaw nga agpayso ti kala at panagpukaw ni Ruben. Iti pa'y mismo kaaldawan ti kalay sayo. wen nga ruhan. Manang, kuyugan nakamapan iti kwerpo ti pulisya. Ipakaammo kadakwada ti panagpukaw ni Ruben. Doña Dolores, kunak no paayan nak ngagsarak ta dito'y bar ti gayam ko. Mabalin ka dibat, apaayan ka, Lindon. Ket, kumustan ni Diana? Awan parikot kini Diana nga anak ko. Kinaputno na, kasta unay aragsak na anak isarita ka. Kasta ka di, Doña Dolores? Wan, Lindon. Saan lang ay padpadlaw ni Diana tirignanak? Amok nga gayat mati anak ko kan ka. Maragsa nak amakangag iti dayta, Doña Dolores. Sungawan ti rumpang apagtanagam iti anak ko. Ay ayatan na kapag ni Diana. Gapo iti daytang imbagam. Siya kunti makaammo iti inumenta nga arak dito'y bar. Oh, talaga, Lindon. Wen, sa maysa, siyak tinangawis kan ka dito tapno aginumta. Isuarumbang lang nga siyak ti aggastos.
Linton. Adda ka di bagam kanyak? Kasapulak tikot. Doña Dolores, imbagak metengan ka, nga awan ti parikot kanyak no may papan iti kwarta. Maipaay mo ka di tigatan, akid dawakan ka ita. Mano ka diti kasapulan? Dakal agatan, Linton. Senyorita, asidagtan iti kwerpo ti pulisya. Wen manang. Sa dino nga tan ngagpayso ti ayan ita ni Ruben. Uray dagiti kakabagyan na. Saan da nga amuno sa dino ti ayan na. Makapadanag mat, senyorita. Kalaat ngamin ti amin. Imposible asan nga agparang ni Ruben iti kalay sayo. Dayta ti adda iti panunot ko, manang. Saan ang maaramid ni Ruben ti mangluko kanyak? Nakadanan tan. Sige, manang. Bumabatan iti kotse. Kuyugan na kamapan iti police station. Wen, senyorita Diana. Sabatan ka ba lang ti uminom iti arak? Nakapoy kagayam nga uminom iti ara, Doña Dolores. Talaga nga doon kinainom ko nga arak. Agurderak pa iti inuman ta. Anya? Si Kamat. Sa anak pa yan nabartek. Kurang pa iti ininom ko. Sayang matikad data dito no saan ta nga ipapas ti agi mo. Okay. Sigatimba ka po, Linton. Basta di mo liplipatan tinagsaritan. Sika talaga. Sa anak ama naglilipat nang runa no kwarta ti pagsasaritaan. Mala, agordar ka ba nga rodete? Arak ngay naman ta. Senyorita, napaot ti pa nagsarita yu itay iti hepe. Wen manang. Ikagumaan da ka no asapulan ni Ruben. Nasayaat nga rod no kasta. No bay kasta. Tumulong aklat ta kadakwada amang sapul kan ni Ruben. Senyorita, Mapanta ita iti restaurant ang nagtrabahuan idin ni Ruben. Barang at makalap ko nga impormasyon, maipapan iti panagpukaw na. wen, senyorita. Ha? Apay manang, Diyan nalabasan ta resto bar. Nakitak ti kotse ni mamam. anya? Anya ti aramidan ni mamam iti dayjay resto bar. Baybay amlatan manang. Nalabit akadwa naman ng dagiti amiga na. Nalabit akasta, senyorita. Among mata ni mama. Napatpatag dagiti amiga na. Ngamsyak nga anak na. Tatay Ignas, Apay ka di, Gardo. kaya't ko kumatimapan iti lugar na nakakitami di kanya. Ha? Mabalin ka di tata? Kuyugan nak amapan ije karayan, anak kakitami di kanya. Mabalin, Gardo. Sumurot ka kanyak. Agi ama ng tata. Kaya't ko lang amin ang makita ti lugar, no sa dino tinang paltugan da iti kanya. Gardo, dito'y amis mo tinakakita ak idikan ka. Tata Ignas, Impagarup ko no natay kan itiday di agundaway. Ngam kala at anagasog ka. Isu nga inyawit ka mat adagos ijay balay, tapno agasan ka. Tata Ignas, Gardo, agyaman tayo kan ni Apo Diyos. Tanaispal ka iti paggat. Inaramid ko ti amin akabaala, tapno maagasan ka. tata, Agnangabit idi ti biyag mo. Nagkarkararaga, kabayatan ti panangagas ko ken ka. tata. Dakkel ti utang ko na impaganakam kada kayo. Kanyalo na. Jak amo,
No kasano makasubadak kada kayo. Di mon panunutan dayta. Inaramid ko la ang tirumbang. Kinapudno na. Idiadaak pa lang iti serbisyo. Adun ti inagasak a kakadwak a soldado. Tatay Ignas. Sa anak laang akamang ti kombatant. No di kat addaak pa iti medical team ti Armada Puwersa ti Pilipinas. Tata. Gardo, di mo lapdan ti agluwa. Bayam nga agarubos ti luwam. Tapno malag-anan ti rikna. Senyorita, kumusta ti panakisaritam iti manager ti restaurant? Mas daaw damot laeng no apay ang nagpukaw ni Ruben, manang. Anya? Nabayag ang nagtrabaho ijay a restaurant. Iti dayjay matla a restaurant tinagamamuan mi kan ni Ruben. May sa a waiter ijay. Kanayon nga iso timang serbi idi kanyak. Aging ga ang nagdaton matan kanyak. Senyorita, Sige. Mapantan manang. ay, uwan, senyorita. Uwan gayam. Dumagas taman kiti iti resto bar ang nakakitaam kan ni mama. Paliiwan tan no anya talaga ti araramidan ni mama iti dayjay a lugar. Lindon. Ito lang ako ni Tay. Di ko check. Diyak ka pala ng timpag na. Sure, Doña Dolores. Agam kabalam ka di pa itag maneho. Sana siya maneho. At ang driver ko. Isugawan tarumpa nga pagdanagam kanya. Okay. O sige. Kumpat ka nga rod kanya. Itulod ka ni ti ayan ti kotse mo. Oh. Talaga di mon kabalan ti tumakder, Doña Dolores. Tapos siya kan Lindon. Maulawagat. Dalagat. Alah. Kumpat ka kanyak. Itulod kan iti kotse mo. Kasta unay abartak ni mamam nga insangpot ti driver dito yung mansyon, senyorita. Wen nga rod. Saan nga amo ni mama ang nagpaliw ta iti resto bar ang naginumandakan ni Lindon? Wan nga rod, senyorita. Kan kanayon dang agkuyog ka ni Lindon. Ay, uwan gayam. Mangisaganak pa iti pangrabyan tayo. Sige man nga rod, manang Celia. Mabisinak batan. Mabitlaan nga rod, senyorita. Gardo, rabiin. Aginanakan. Maturog ka kitin. Alona. Nagadayo man ang tinakaiturungan ti imatang mo. Amangan na makaala ka iti sakit gapo iti daytangar aramidam. Sana pa makaturog. Ha? Kaet ko nagsubli ti lagip ko. Numapasamak man dayta. Sa pulak dagiti lalaki ang nagpanggap iti biyag ko. Anya? Gardo, delikado day tapang panunutam. Amok. Kan kayat ko pa adoktalan. No apaya kayat da kapatayan. Gusto ni Alona. Agpagganti biyag mo no aramidem dayta, Gardo. Tata Ignas. Saan akas ka rin ti aramidem amang doktal no asino dagiti nagpanggap iti biyag mo. Awan ti baal mo amang parmag kadakwada no kas pangarigan. Kaslain sebam ti bagim iti gayong-gayong. Anya. No panggap mo ti agibalas. Saan pa'y nga itati umno a panawan. Gapo, tama pa ay kalao. Nagsakit ti ulo. Kasano asaan nga agsakit ti ulo, mama? Nalabas mo tinaginom iti arak. Jakmatan nalapdan tinaginom iti arak. Pinilit na kami ni Lindon nga aginom.
Mama, naskan kadipay anilindon ti kadwam nga ginom iti arak. Diana, iha. Agbalinto na manugang ko ni Lindon. Awan mo ti parikot, iti kanhayo na panagkuyog mi. Anya? Agbalinton a manugang mo ni Lindon? Kunam, Mama? Wan, ni Lindon ti kayat ko ang mga sawakan ka. Awanan ti sabali pari. Mama, Iso asaan kumaanatang kan ti ulom, Diana. No agdaton manan kan kanilindon, sung batam adagusan ti ayat na. saan to a mapasamak dayta, Mama? Anya, supringam kaditi kayat ko ang mapasamak. Nilang lindon ti makaitad iti pagragsakam. Magatang mo amin na kayat mo, babaan kan kwa na. Mama, kabaalak mo't agatangan ti kayat ko. Ada bukod ko a kwarta. Iso adyak kasapulan ti kinabak nang ni Lindon. Anya, Mabalin ka di, Mama. Di mon ipilit kanyak ani Lindon ti pakiasawaak. Gaputa saan to ang mapasamak dayta. Diana, di na kumapagpungtutan. Pakawanan nak, Mama. Ngam saan akas kan ni Lindon ti kayat ko a pakiasawaan. Nunaskan a supringak ti pagayatan nyo. Aramidak. Mama, Anya ti pagpanagan, ti panagsarita da Doña Dolores, ken Diana. Kagayem, ti uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Virgie Baclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.